السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان احسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني وأخواتي في الدين أعزكم الله بابا بابا لن إبيبو يندي مليكا الله الحمد لله كتاب الشكر كبد الله سبحانه وتعالى كرنا pada malam ini كتاب ديبرتموكن الله سبحانه وتعالى دل مجلس العلم ان تؤمن آيات آية الله دل من حديث حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. اخواني في الدين اعزكم الله كتائن اتكن كمبالي حديث النبي صلى الله عليه وسلم يوم من سلك طريقا يلتمس فيه علما sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah di rewat yang lain dikatakan salakallahu bihi tariqan ilal jannah artinya adalah barang siapa yang menempuh suatu perjalanan tujuannya adalah menuntut ilmu tentunya ilmu ini yang dituntut ini adalah Pertama dia menuntutnya semata-mata karena Allah dan yang dituntut itu adalah al-ilmu syar'i. Maka Rasulullah mengatakan salakallahu sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Allah akan memudahkan untuknya jalan menuju ke surga. Karena orang yang menuntut al-ilmu syar'i dia akan mengetahui apa yang diredai oleh Allah dan apa yang tidak diredai Dan dia akan mengetahui apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan apa yang dilarang. Kemudian diriwayatkan yang lain dikatakan salakallahu bihi tariqan ila al-jannah. Allah menuntunnya jalan menuju ke surga. Subhanallah. Ayo, ikhwan Apalagi yang kita inginkan lebih dari itu. Semua kita mencari sorga. Orang kafir pun jika kita tanya dia apakah kamu masuk mau masuk neraka atau masuk sorga. Pasti jawabannya adalah sorga. Maka Allah Rasulullah SAW di sini menjelaskan kepada kita. Menyampaikan kepada kita kabar gembira bahawa Apabila seseorang menempuh perjalanan dari rumahnya menuju ke majlis ta'lim Maka Allah akan memudahkan untuknya jalan menuju ke surga Atau dia akan dituntun oleh Allah subhanahu wa ta'ala jalan menuju ke surga Ikhwani fiddin azzakumullah Pada pertemuan yang sebelumnya Kita menjelaskan tentang dalil-dalil wajibnya kita meluruskan saf Pada malam ini insyaAllah kita akan menyampaikan tentang ulama-ulama yang mengatakan bahawa meluruskan saf itu adalah wajib Bukan satu dua tapi banyak sekali yang pertama adalah Al-Imam Al-Bukhari Tidak ada Seorang yang menuntut ilmu Yang tidak mengenal Al-Imam Al-Bukhari Apakah dia Orang Sunni Atau yang Orang Bid'ah Pasti dia mengenal Al-Imam Al-Bukhari Al-Imam Al-Bukhari Rahimahullah Ta'ala Wa qawluhu Fi ahadil abwab Min sahihihi Al Imam Al Bukhari dia mengatakan di salah satu bab dalam sahihnya Sahihul Bukhari dia mengatakan "ithmu man lam yutim as-sufuf dosanya orang-orang yang tidak meluruskan saf dosa orang yang tidak meluruskan saf kalau dia sunnah tidak mungkin dia akan mendapatkan dosa. Karena yang namanya sunnah yang pelakunya, yang mengerjakannya mendapatkan pahala. Kemudian yang tidak mengerjakannya dia tidak akan mendapatkan apa? Dosa. Tapi di sini dikatakan ismu man lam yutimmas sufuf. Dosanya. Berarti kalau dia dosa ini adalah haram lawan dari haram itu adalah wajib. Ya, dosanya orang-orang yang tidak menyempurnakan sufuf, saf. Jadi akhwani fi din azakumullah, saf itu harus rapi, harus sempurna. Tidak boleh kita membuat saf sebelum yang di depan itu penuh. Yang kedua adalah Al-Imam Ibn Khuzaimah Rahimahullah Ta'ala كما هو ظاهر من العناوين من العناوين التي صدرها في صحيحه ini sangat jelas dalam judul-judul yang ditulis di dalam sahihnya di antaranya adalah babul amri bitaswiyatis sufuf qabla takbiratil ihram bab perintah perintah untuk meluruskan saf sebelum takbiratul ihram afwan sebelum takbiratul im qabla takbiril imam sebelum takbirnya imam jadi imam diharuskan dia mengatakan istau istaqimu luruskan saf dia lihat saf-saf ini sudah rapi apa belum sudah penuh apa belum apabila dia sudah memastikan bahawa saf-saf ini sudah lurus dan saf-saf ini sudah penuh sudah sempurna barulah dia takbiratul ihram demikian juga para makmum tentunya imam tidak mungkin dia akan melihat memeriksa semua saf yang ada di dalam masjid itu maka di sini harus ada ta'awun antara imam dan makmum ya begitu imam datang kemudian dia berdiri dia bersiap-siap makmum harus sudah rapikan saf dan merapatkan safnya nah di salah satu babnya bab sahih bab uh, kitab sahihnya al-Imam Ibn Khuzaimah mengatakan babul amri bitaswiyatish shufuf qabla takbiril imam bab perintah meluruskan saf sebelum imam itu takbir. Kemudian yang kedua masih dalam sahihnya Ibn Khuzaimah. Babul amri bi itmami sufufil ula. Bab perintah untuk menyempurnakan saf yang pertama. Perhatikan menyempurnakan saf yang pertama berarti yang kedua itu tidak boleh diadakan sebelum yang di depannya itu sempurna, penuh dan lurus. Kemudian yang ketiga, babul amri bil muhadhati bainal manakib wal a'naq. Bab perintah untuk meluruskan, mensejajarkan antara pundak dan leher. Semua ini menunjukkan bahawa itu adalah wajib. Kemudian yang berikutnya babul amri bisaddil furaj. Bab perintah untuk menutup celah-celah. Dan ikhwani fi din azakumullah, jangan sekali mengentengkan masalah celah-celah ini. Ya. Ini kerugian yang sangat besar. Karena sebagaimana kita katakan di kajian-kajian sebelumnya di celah-celah itulah siapa akan berdiri di sana? Syaitan. Syaitan akan mengatakan ingat ini, ingat itu, ingat ini, ingat itu. Ya. Dia sudah tidak memahami bacaan-bacaan di dalam salatnya itu. Tidak mungkin dia konsen karena dia tidak faham bacaan-bacaannya. ditambah lagi dengan godaan setan yang ada di kirinya atau di kanannya maka ikhwani fi din a'azzakumullah saya antum ibu-ibu dan semua orang nanti pasti dia akan mengatakan ya Allah mana pahala salat saya yang saya laksanakan selama sekian puluh tahun mana pahala salat saya ya Bagaimana kecewanya nanti kalau Allah Subhanahu wa taala menjawabnya, "Iya, kamu sudah salat 60 tahun, 65 tahun, namun satu pun di antara salatmu itu tidak ada pahalanya." Ingat ayo ikhwan, dulu sering kita katakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wa inna ahadakum la yusalli sittina sana. Bisa jadi salah seorang di antara kalian dia salat 60 tahun. 60 tahun dia salat. Potong masa baliknya 15 tahun berarti orang ini berapa umurnya? 75 tahun. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma tuqbalu lahu salat, satu pun salatnya tidak diterima." Maksudnya tidak ada pahalanya. Sah salatnya, sah, tidak perlu dia mengulangi. Tapi pahalanya enggak ada. Ya. Jangan jangan kita salah satu di antara orang-orang yang 60 tahun atau 60 atau 65 tahun dia salat namun satu pun tidak ada pahalanya. Ya. Siapa di antara kita yang bisa menjamin bahawa semua salatnya itu diterima oleh Allah? Enggak ada orang yang bisa menjaminnya itu. Baik atau tidak keadaan kita di akhirat nanti itu tergantung daripada celah-celah itu. Bisa jadi Gara-gara celah ini kita akan sengsara di akhirat Ya Jadi din azakumullah Antum sampaikan hal ini kepada orang-orang lain Karena orang-orang lain tidak memperhatikan masalah ini Yang penting solat sudah Seolah-olah dia sudah pasti akan mengantongi Pahala-pahala itu La ilaha illallah Ikhwani fi dinna azakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan kepada sahabat-sahabatnya. Sahabat-sahabat itu adalah orang yang top imannya. Nabi mengatakan aswa'un nasi sariqatan alladhi yasriqu min salatihi. Maling yang paling jelek. Ya, ini kata siapa ini? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan maling yang paling jelek yang mencuri salatnya. Biasanya maling dia mencuri kulkas orang, dia mencuri uang orang, mobil orang dicuri, milik orang dicuri. Tidak mungkin maling akan mencuri miliknya dia sendiri. Tapi ini yang dicuri adalah salatnya sendiri dia curi. Aswa'un nasi sariqatan maling yang paling jelek Alladhi yasriku min salatih Yang mencuri salatnya Salatnya dicuri Ya Lalu Rasulullah SAW bertanya Bagaimana itu ya Rasulullah Ya Dia tidak sempurna ke rukunya Tidak sempurna sujudnya ya. Tambah lagi ada syaitan berdiri di kanannya atau di kirinya Di celah-celah itu Jadi khuan fiddin azakumullah Sekali lagi sampaikan kepada teman-teman kita, saudara-saudara kita, bahawa masalah ini bukanlah masalah yang kecil. Ini masalah yang sangat-sangat besar. Apalagi kalau kita ingat bahawa ketika seseorang telah diletakkan di kuburnya, kemudian malaikat azab itu datang melalui kepalanya yang menghalaunya siapa? Yang menghalanginya siapa? Solatnya Solatnya mengatakan Laisa qibali madkhalun Tidak ada jalan bagimu untuk masuk melalui aku Ya Dia tolak dihalangi malaikatul azab itu Malaikat siksaan itu Tidak ada jalan bagimu untuk masuk melalui ini Melalui aku ya. Tentunya ayolah ya ikhwah Salat yang bisa menghalangi siksaan itu salat yang berkualitas. Ya. Salat yang pelakunya tidak menghayal ke sana kemari dan syaitan itu tujuannya adalah supaya kita nol pahala. Ya, itu yang dia inginkan. Ya. La ilaha illallah. Kemudian يمبريكتنيا ما سيده لم صحيح ابن خزيمة باب التغليظ في تركية الصف في ترك تسوية الصفوف تخوفا لمخالفة الرب عز وجل بين القلوب باب كتب ابن خزيمة باب أنتمن يا larangan dengan keras bagi orang-orang yang tidak meluruskan saf takhofan limukhalafati rabb jangan sampai dia jatuh ke dalam menyelisihhi Allah subhanahu wa taala jangan sampai Allah Subhanahu wa taala menyelisihkan menyelisih hati-hati mereka. Jadi ancaman ya, jangan sampai kita tidak meluruskan saf. Di mana tidak meluruskan saf ini merupakan ancaman yang sangat berat. Apa ancamannya? Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan hati kita bercerai-berai tidak bersatu. Ini tidak sampai di sana ya Ya. Kalau kita tidak bersatu itu, maka musuh-musuh kita itu dengan gampang dia masuk dan menguasai kita. Jadi ikhwani fi dinillah azakumullah, tidak meluruskan saf, tidak merapatkan saf, ini akan menimbulkan kerusakan-kerusakan di dunia dan kerusakan-kerusakan di akhirat. Lalu kalau sudah seperti ini keadaannya, apakah pantas untuk kita meremehkan masalah saf ini? La ilaha illallah. Kemudian yang ketiga, Al Imam Ibn Hazm. Al Imam Ibn Hazm rahimahullah taala di dalam kitabnya Al Muhalla jilid yang keempat ayat 75 ah, halaman 75 jilid yang keempat halaman 75 dia mengatakan taswiyatus saf idha kana min iqamatis sala meluruskan saf jika dia termasuk bagian daripada mendirikan saf Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan apa? Aqimus shufuf. Ya, dirikanlah saf. Nah, Ibnu Hazm mengatakan kalau meluruskan, merapikan saf itu bagian daripada mendirikan mendirikan saf, mendirikan afan, mendirikan salat, maka itu berarti dia itu wajib. Meluruskan saf, maka itu adalah wajib karena dia merupakan bagian daripada mendirikan salat ya maka dengan demikian meluruskan saf ini adalah wajib karena iqamatussalah fard karena dari yang wajib itu maka dia wajib mendirikan salat wajib Maka bagian daripada mendirikan salat itu adalah saf ini. Maka mendirikan meluruskan saf adalah wajib. Jelas saya oleh Baik. Yang keempat, Al Hafiz Al Munziri rahimahullah taala. Al Hafiz Al Munziri rahimahullah taala, kama huwa zahir min qaulhi fi al-tarqib wa tarhib Sebagaimana jelas dalam Sebagaimana jelas Seperti yang dia katakan di dalam kitabnya Targhib wa Tarhib Di dalam kitabnya dia mengatakan At-Tarhib Ancaman Diancam Kalau dia diancam berarti ini perkara apa? Wajib Kalau sunnah dia tidak diancam Karena yang namanya sunnah Kalau dikerjakan dapat pahala tidak dikerjakan dia tidak dia apa mendapatkan dosa <coughs> ya jadi khawani <coughs> fi dinna salat berjamaah ini adalah wajib apa buktinya dia wajib karena ada sebagian mengatakan salat berjamaah ini adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan hampir saja aku menyuruh seseorang untuk apa? menjadi imam. Kemudian aku pergi bersama beberapa orang membawa apa dibawa kayu bakar. Kemudian aku bakar rumahnya orang-orang yang tidak naik ke masjid untuk sholat berjamaah. Masa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan membakar membakar artinya dia menghilangkan harta. Rumah itu rumah itu kan harta. Di zaman dulu tidak semua orang mempunyai rumah. Ya. Berarti hartanya dihilangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibakar. Mana mungkin Nabi sallallahu alaihi wasallam akan membakar rumah seseorang gara-gara perkara sunnah? Kalau sunnah itu kan dia kerjakan dia dapat pahala enggak? enggak dikerjakan dia tidak dapat dosa. Kalau dia tidak berdosa, masa rumahnya akan dibakar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan membakar rumah mereka itu gara-gara perkara yang wajib bukan perkara yang apa? Yang sunnah. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak jadi membakarnya karena ada orang-orang yang tidak wajib salat berjamaah. Siapa itu? Yaitu para wanita dan anak-anak. Ya. Kemudian at-tarhib, ancaman. Ya. Dan ancaman itu adalah karena sesuatu yang haram, bukan karena sesuatu yang sunnah. At-tarhib min ta'khur ar-rijal ila awakhir shufufihim. Ancaman bagi laki-laki yang telat yang telat sehingga dia mendapatkan saf yang terakhir terancam dia itu ya karena seseorang harus dia berlomba-lomba untuk apa? mendapatkan saf yang pertama bahkan Nabi SAW mengatakan seandainya mereka ini mengetahui bagaimana keutamaan orang yang berada di saf yang pertama Lalu mereka diundi untuk mendapatkan saf yang pertama. misalnya mereka sanggup diundi. Artinya itu apa? Artinya sahabat-sahabat ini adalah orang yang berlomba-lomba untuk mendapatkan saf yang pertama. Ya, demikian kesungguhan mereka terhadap sholat ini. Namun sekarang ayo ilikhu, sebelum imam salam kita tetap dapat saf yang pertama. Ya, Kenapa? Karena sudah tidak ada lagi orang yang berlomba-lomba untuk mendapatkan salat, ah, mendapatkan saf yang pertama itu. Bahkan mereka seandainya mereka tahu bagaimana besar keutamaan saf yang pertama itu, lalu mereka seandainya merangkak untuk mendapatkan saf yang pertama, mereka akan sanggup untuk merangkak untuk mendapatkan saf yang pertama itu. Ya. La ilaha illallah. Subhanallah ayukhu. Masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbuat dari tanah. Atapnya pelapah korma. Kalau hujan turun, wajahnya hidungnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berlumpur. Tapi yang solat di masjid itu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali dan sahabat-sahabat yang hebat. Ya, namun kita sekarang, masya Allah, masjid kita mewah-mewah. Namun yang solat tidak ada. La ilaha illallah. Ingat oleh ikhwah, apa kata Abu Ishaq As-Sabi'i yang kita sampaikan di kajian yang sebelumnya? Ya, ketika dia berdoa, dia mengatakan ya Allah, aku tidak bisa lagi salat seperti dahulu. Ya, aku sudah tua. Kemudian badanku sudah lemah. Kemudian apa lagi? Tulangku sudah rapuh. Ya, Kini aku tidak bisa lagi solat kecuali dengan suratul Baqarah dan Al Imran. Ayo, siapa di antara antum yang sanggup berdiri kalau enggak polak kengnya itu? Ya, dia sudah tua, kemudian tulangnya sudah rapuh katanya. Aku hanya, hanya ini ayo lihat Ya, aku kini aku hanya bisa solat menggunakan atau membaca Al-Baqarah dan Al-Imran. Kira-kira Abu Ishaq As-Sabi'i ini kalau dihidupkan di zaman kita, lalu dia melihat apa namanya? kehidupan kita, makanan kita, minuman kita, kendaraan kita, rumah kita, kasur kita. Ya. Kemudian dia melihat kita yang hanya apa dibacakan wal fajri saja sudah ngeremon ya apa yang dia akan katakan kira-kira Imam Abu Ishaq As-Sabi'i ini umat Muhammad atau umat siapa ini ya la ilaha illallah kemudian <tuh> Jadi Al hafidh Al Mundiri mengatakan at-tarhib min taakhir rijal ancaman bagi laki-laki yang telat sehingga dia dapat saf yang terakhir mungkin karena dia apa karena sekedik kering semendak terus begitu sampai dia mendapatkan saf yang terakhir ya jadi para sahabat Begitu mendengarkan adhan langsung palunya diangkat Tidak jadi dia, dilanjutkan dilepas Kemudian dia pergi Ya, Orang sekarang Kalau kita katakan kenapa kamu tidak naik salat ke masjid salat berjamaah Aduh maklum dia Allah kita sibuk katanya Maklum Allah kita sibuk katanya La ilaha illallah Mu, Bagaimana kita ajak dia berbicara seperti ini ayolah logika yang bagaimana cara kita mengajak bicara seperti ini kalau sudah dia mengatakan aro maklum sudah dia Allah kita sibuk katanya la ilaha illallah kemudian jadi laki-laki yang telat mungkin karena kesibukan-kesibukannya sehingga dia mendapatkan saf yang pertama dia terancam wa taqaddumun nisa demikian juga wanita-wanita yang mendapatkan saf yang pertama terancam juga karena saf wanita itu yang terbaik yang mana? Yang belakang. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan khairu shufufir rijal awwalaha. Sebaik-baiknya saf laki-laki adalah yang di depan karena dia jauh dari wanita. Wa sharruha akhiruha. Dan saf laki-laki yang terjelek itu adalah yang terakhir. Kemudian sebaliknya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baiknya saf wanita adalah apa? akhiruha yang terakhir wa syarruha awwaluha dan sejelek-jeleknya saf wanita adalah yang terdepan maka dengan demikian kalau laki-laki memulai safnya dari depan wanita memulainya dari apa dari belakang karena safnya yang belakang itu adalah yang paling baik ya wa taqaddumun nisa dan ancaman ya wanita-wanita Kedepan ila awa ili fihin Bersaf di depan. Kemudian setelah itu dia mengatakan, Wa min i'wijajis sufuf. Dan ancaman bagi saf-saf yang bengkok. Ancaman berarti apa? Wajib. Ya. Kalau dia bengkok berarti haram. Kalau dia sunnah tidak mungkin dia akan diancam. Jadi, Al-Hafidh al-Mundiri juga diantara ulama-ulama yang mengatakan bahawa meluruskan saf itu adalah wajib. Karena yang bengkok itu diancam dia. Ini yang bengkok saja diancam dia. Safnya yang bengkok diancam. Lalu bagaimana dengan yang banyak nambah-nambah di dalam uh, solat ini? Sebelum salat ada doanya. Afan, sebelum takbiratul ihram ada doanya. Setelah doa baru usolli salatul maghrib atau yang lain-lainnya. Padahal itu tidak ada contohnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini syariat baru. Ya. Kemudian yang kelima Syekhul Islam Ibn Taimiyah Rahimahullah taala. Faqad qala fi majmu' al-fatawa di dalam kitabnya Majmu' al-Fatawa Jilid 23 Halaman 394 Di Majmu' al-Fatawa Walau lam yakunil istifaf wajiban Seandainya Merapikan saf ini Bukan wajib atau tidak wajib Seperti yang kita lihat sekarang ayolah ikhwah Betapa banyaknya orang-orang yang, yang mengatakan bahawa merapikan saf ini bukan wajib. Apa akibatnya? Ya, lihat apa kata Syekhul Islam. Laulam yakunil istifafu wajiban. Seandainya merapikan saf itu bukan wajib, la jaza. Ya, maka boleh bagi seseorang an yaqifa wahidan khalfah wahid. Ya, boleh di sini berdiri satu di belakangnya satu berdiri. Di sana juga satu di belakangnya ada satu lagi. Di mana-mana dia mau berdiri boleh kalau memang tidak uh, kalau merapikan saf itu bukan wajib. Ikhwani fi din Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu dia menugaskan seseorang untuk mengontrol melihat saf-saf itu sudah rapi apa belum. Apabila petugas ini sudah mengatakan rapi barulah dia takbiratul ihram. Ini saking pentingnya masalah saf ini. Bahkan ikhwan filladina azakumullah, sampai-sampai saking pentingnya saf ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan nabinya mu'jizah. mukjizat apa itu? Hah? Ha, bisa melihat ke, ke belakang. Jadi siapa siapa yang tidak rapi safnya bisa dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kalau saf itu tidak penting, tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya mukjizat seperti itu. Ya. Luruskanlah saf kalian karena aku melihat kalian dari belakangku. Ini luar biasa ya ikhwan. Lalu subhanallah, lihat betapa banyaknya masjid-masjid seperti yang dikatakan oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Ya. Ini baru belum sempurna saf ini sudah ada yang yang salat sendirian ya. Dia datang ke Madinah, baru datang dari Basrah, dari Irak. Dari Irak datanglah dia ke Madinah. Kemudian dia naik ke masjid salat berjamaah. Lalu ditanya dia, "Ma angkarta syai'an?" Uh, ditanya dia, "Ma angkarta minna mundu ahidda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Wahai Anas, apa sesuatu yang mungkar yang engkau lihat ya, sekarang ini yang tidak ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya. Apa kemungkaran yang ada di zaman sekarang ini yang ada pada kami yang dahulu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada. Apa kemungkaran itu? Dia mengatakan ma ankartu syai'an illa annakum la tuqimunash shufuf. Tidak ada kemungkaran yang aku lihat kecuali satu. Apa itu? Yaitu kalian tidak merapikan saf. Jadi tidak merapikan saf ini bukan penyakit sekarang ini. Penyakit sudah sejak dahulu. Ya. Tentunya penyebabnya banyak sekali, imma karena kejahilan ya atau karena merasa bahwa ini adalah tidak penting atau syaitan yang selalu menggodanya. Nasallahu alaihi wasallam itu di zamannya Anas bin Malik. Lalu bagaimana dengan zaman kita ini? La ilaha illallah. Jadi khawani fitina asakumullah. Kalau kita solat di luar subhanallah sakit hati kita. Ya, Kita geser ke kanan dia lari. Ya, Kita merapat dia menjauh. Ya. Bahkan enak saja dia mengatakan. Sempit katanya. Panas. Macam-macam alasannya. Laa hawla wala quwwata illa billah sampai kita disikut ya padahal kita ingin mengajaknya untuk merapikan saf untuk menjalankan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disikut mendingan dia bahaja yang dia tua ya lagi dua rakaat dia masuk kuburan masih dia bengel maksud saya yaul ikhwan ya la ilaha illallah kemudian wahalum halum majra ينك الحافظ ابن حجر رحمه الله الحافظ ابن حجر رحمه الله إن له شافعي علماء الشافعية. دي معتقن في مواطنة وتعليقات في الباب السابق. الحافظ ابن حجر في بعض الأماكن. دي wa ma'al qawli bi anna tas bi anna taswiyah wajibah jadi meskipun kita mengatakan bahwa meluruskan saf itu adalah wajib ya fa salatu man khalafa wa lam yusawi sahihah ya jadi meskipun kita mengatakan bahwa meluruskan saf itu adalah wajib Namun orang yang menyelisih kami lalu dia solat sendirian atau dia tidak meluruskan safnya maka solatnya itu sah tidak perlu dia ulang lagi. Tapi kan kita yang harap yang kita harapkan dari solat ini adalah pahala sebanyak mungkin. Ya, agar kita bisa selamat di mahsyar, agar kita bisa selamat di mizan timbangan, agar kita bisa selamat di sirat agar kita bisa menerima catatan kita dengan dengan tangan kanan kita itu yang kita harapkan dari salat ini kalau salat yang paling dicintai ibadah yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kita sudah berani menyanyikannya berani mengentengkannya, maka pasti perintah-perintah yang lain juga dientengkan ya la ilaha illallah ikhwani fid din a'azzakumullah Ingat apa kata Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an mengingatkan kita, "Hatta idza hadara ahaduhumul maut qala rabbi irji'un." Terus apa? "La ali a'malus fi ma tarakt." Dia mengatakan sehingga apabila kematian mendatangi salah seorang di antara mereka. "Qala rabbi irji'un." Ya Allah, kembalikanlah aku ke dunia. Kenapa dia minta seperti itu? Karena dia menyesal. Ya. Coba lihat permintaannya apa? La'alli a'malu salihan agar aku melakukan amal-amal saleh. Ya. Kenapa dia minta begitu? Karena selama hidupnya dia tidak melakukan amal saleh. Amal yang paling saleh itu adalah apa? Salat. Ya. Karena satu-satunya yang diwajibkan di langit, bayangkan ayo ikhwan di atas langit yang ketujuh dan diwajibkan langsung oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa perantara. Kemudian saking cintanya, saking senangnya Allah kepada kepada salat ini diwajibkan 50 langsung. Kalau kita sayang kepada orang kita kasih dia banyak-banyak. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam saking cintanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan saking cintanya kepada salat diberikan dia banyak-banyak. Namun Allah Subhanahu wa taala tahu kita tidak mampu untuk melaksanakan 50 salat yang 5 saja kocar kacir apalagi 50 ayo ya ikhwah tidak ada kewajiban yang 5 kali kita lakukan sehari kecuali salat ya lalu apakah boleh kita entengkan dia seperti ini ya ayo ikhwah la haula wala quwata illa billah kalau salat sudah dientengkan apalagi kebaikannya orang-orang ini jadi Wa al qawli bi anna taswiyata wajibah. Jadi meskipun kita mengatakan bahawa meluruskan saf ini adalah wajib. Fa salatu man khalafa. Ya. Namun salatnya orang yang menyelisihi kami. Lalu dia tidak merapikan safnya. Salatnya sah. Tidak perlu dia ulangi lagi. Ya. Ingat ayu alikhwa. Allah subhanahu wa ta'ala Berfirman di dalam Al-Quran Fawailul lil Musallin Yang solat saja diancam Ya, yang salat diancam maka supaya kita selamat dari ancaman ini tidak ada cara lain. Berwudu sesuai dengan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersaf sesuai dengan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salat seperti salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita terlepas dari ancaman ini. Kalau kita sudah melaksanakan semua itu sesuai dengan yang dituntun dituntut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka tawakal kepada Allah serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala menutup mata atas usaha kita. Ya, yang penting perbaiki dulu. Ya. Kemudian habiskan. Allahu sallallahu alannabi Muhammad alhamdulillahirabbil alamin.